parjolo mangampu, Amang Pandita Siahaan Sinaga. Keluarga Rajagukguk boru Hutabarat. Keluarga Sinaga boru Tambunan. Keluarga Siahaan boru Hutauruk. Keluarga Siahaan boru Hutauruk. Sembako aja lah. Pas kan sembako aja lah. Keluarga Gultom boru Sinaga. Mari kita tepuk tangan untuk trio helikopter. Trio helikopter ini adalah teman seperjuangan, teman kerja, atau anak rekan-rekan dari Amang Ketua BPH, Amang Sihotang boru Sitorus. Amang Sijabat. Molo au margoar Viani Sijabat. Molo na mangalap au, na mangalap au. Siapa yang mau ada menggantikan? Angka boruta, Inang. Molo Inang Pangintubu, boru Sitirong, boru Silaisaunga. Nah, tangkas perkenalannya. Mungkin ada dari kita, Bapak Elanta Amanta Sijabat. Angka profesional do, angka pengacara, calon pengacara. Amin. Silakan. Mamang boru Pasaribu, kebetulan saya dari Pasaribu, Bandung, Mamang ini. Molo na mangalap lae, boruan. Jangan itu, jangan. Molo au marga Panjaitan, tubu ni boru Pardede. Molo na mangalap lae, boruan. Jadi, angka TPJ do profesional di grup, grup apa, Mang? Grup Dos Nirong, ya. Ah, betul. Mari kita tepuk. Cinta ki holan tu ho, inang boru ni raja. Nang pe sipanganon ni tonga boru ni amang, molo rohangki sai tu ho. Sitompul. Marpaung boru Sinaga. Keluarga Marpaung boru Sinaga. Inang Chandra, open dress. Na paduahon, Arya Dimura. Keluarga Nyonya Purba boru Situmorang. Mama Tasya, Inang Tasya. Bagi gorengan. Ambil hadiah dulu, Mama. Keluarga Nyonya Purba boru Situmorang. Nyonya Purba boru Situmorang. Udah pulang. Tiga pesawat, tiga pesawat. Mau dipotong nggak? Mau dipotong nggak? Ya, tahan, satu, dua, tiga, ya, satu, dua. Nomor 3, 4, 5, kami panggilkan tu Amang Pendeta Sihombing. Tu jolo, Amang. Siap-siap, yang belum dapat pasti ada nomornya di sini. Keluarga Aruan boru Sirait. Mantap. Iya, mau penasehat ya, Bang? Ini sah ini, panitia. Keluarga Hutabarat boru Damanik. Aron, kan? Ya, salah satu anak buahnya. Salah satu anak buahnya. Keluarga Sitohang boru Sitorus. Iya. Nomor 3 dulu, nomor 3. Nomor 5 dulu, Bagaimana bacanya ini? Keluarga Nyonya Saragi boru Situmorang. Ada orangnya? Nyonya Saragi boru Situmorang. Satu lagi. Hadiah nomor 1. Satu lagi. Hadiah utama, sabar ya, sebelum hadiah utama ini hadiah nomor 1. Nomor 1 kotaknya paling besar. Kuncinya ada di Haji Milun. Buka. Siapa yang minta sih? Siapa yang minta pakai di sini? Nomor 1 jatuh jatuh kepada keluarga Tarigan boru Marpaung. Ada satu kali, dua kali, satu kali, dua kali, ada orangnya? Oh, ada. Nang ketua. Nang ketua. Di pudi, aku belum dapat, tolong didaftarkan ke panitia. Sude, naung dibaen hami, warga-warga nunga tercakup. Tapi nggak tahu ya. Kok macam saya 50? 50. Baik yang tidak hadir pun nanti kami antarkan ke rumahnya. Jadi, molo na adong dison, dibuat ma langsung sesuai yang dipanggil nama-namanya. Alai, kita kan dibuka dengan bersama, berdoa bersama, dan ditutup dengan doa bersama. Asa dipasu-pasu Tuhan hita sude. Unang dung dapot cendera mata kita bubar. Bubarlah kita tertib dengan penutupan, nanti ditutup Amang Pendeta Pandiangan dengan lagu nanti O Tano Batak. Adong do di-share di grup Punguan Taman Sada. Saonari digorahon hami ma tu jolo ate. Keluarga Nyonya Ari, Aruan boru Sirait. Untuk cendera mata, keluarga, lanjut, aku lanjut baca ya. Keluarga Gultom boru, keluarga Hutabarat boru Manik. Aron. Aron mewakili Aron. Hah? Baca ini. Nyonya Lumban Tobing boru Pasaribu. Lanjut, keluarga Manullang boru Gultom. Keluarga Mahulai boru Sidabutar. Keluarga Marpaung boru Sinaga Chandra. Keluarga Nadapdap tidak hadir, dikross. Keluarga Lumban Tobing boru Hutajulu, Inang. Keluarga Manurung boru Sinurat. Ompung, ompung, ya. Ditaruh pe, ditaruh pe, ditaruh. Keluarga Purba boru Situmorang, Tasya. Oda, oda. Keluarga Saragi boru Situmorang. Keluarga Saragi boru Situmorang. Keluarga Simamora boru Simamaremare, Inang Clara. Keluarga Purba boru Sitorus, Inang. Keluarga Pendeta Siahaan boru Sinaga. Dari bangku, adikku. Keluarga Pendeta Pandiangan boru Sitoha. Inang. Keluarga Raja Guguk boru Hutagaol. Sini, Inang. Mana dia tadi ada? Pulang ya? Oh, iya. Keluarga Rumahorbo boru Gultom. Keluarga Siahaan boru Siagian. Keluarga Siahaan boru Napitupulu. Rahel. Siahaan. Bukan Tambunan, Siahaan. Boru Napitupulu. Keluarga Simanjuntak boru Pardede. Simanjuntak boru Hutabarat. Kada si Linda, Inang Linda. Keluarga Sihombing boru Pangaribuan, boru Ambil. Keluarga Sihombing boru Situngkir. Keluarga Sihombing boru Tambunan. Keluarga Silalahi boru Sitohang, Amang Sekretaris. Keluarga Simamora boru Siregar. Ayo, Inang cantik ke depan. Keluarga Sinaga boru Sianturi, Saras. Bukan, bukan Niko, Amang Niko. Oh. Iya, Bang. Iya, betul, begitu. Nggak ada. Keluarga Sitompul boru Manurung. Keluarga Tarigan boru Marpaung. Mana siapa? Ke toilet ya? Keluarga Pendeta Sihombing boru Sinaga. Inang, Inang Pendeta. Keluarga Simanjuntak boru Manurung. Ini yang nggak hadir. Ada beberapa yang nggak hadir dan yang sudah pulang, nanti kita antarkan ke rumah. Baru datang angka pandita, oh, angka sobat Johan Mama. Asa songon na ida ise na mardodo, martubu. Adong hadiah sian ketua panitia Pribadi, alai na sungkun-sungkun, ise na parjolo tunjuk tangan, tusi ma hadiah on. Aha ma sungkun-sungkunta, Amang? Jadi, mauliate ma, tabege ma jo. Rap do hita nangkining mambege jamita. Jadi, adong tolu unsur ondolan na dipasahat nangkining na boi mambugai persaudaraan. Adong diondolhon tolu di jamita nangkining, diondolhon amang pandita. Ise ma mamboto na tolu i na diondolhon amang pandita? Tunjuk tangan. Tunjuk tangan maju. Tunjuk tangan maju. Tolu na diondolhon ni pandita nangkining na boi marhite persaudaraan. Aha ma i? Ise ma? Pokoknya tunjuk tangan maju. Pokoknya tunjuk tangan maju. Siapa yang tahu? Maju, maju aja, maju. Maju. Ya. Terus apa lagi? Ada tiga. Terus satu lagi. Tiga hal yang merusak persaudaraan atau punguan. Satu, egois. Dua, tidak punya pengertian. Tiga, mau menang sendiri. Oke? Terima kasih. Sudah, Pak. Ya, aduh, apa nih? Aduh, siapa? I do, asli jawaban ni Nyonya Sekretaris. Saya setuju. Memang i do nangkin inti ni jamita i. Boha ma hita asa marsada dalam parsaoranta di punguanta marsada on. Mauliate ma di hita sude. Horas ma. Jala nasida ma ate dapot hadiah utama di ketua. Dapot. Memang berarti hadiahnya ini harus hula-hulanya. Hadiah khusus dari ketua panitia Bona Taon. Iya, oke. Baik, masuk, masuk cepat. Masuk apa? Oke. Hadiah dari ketua panitia. Molo saut ma ho borhat tu na dao, holan Jesus baen donganmi. Toguonna ho, ramotanna ho, sai tiur sude na lakhami. Nang latih porhon sidalananmi, nang hansi. Marsada! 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 Songon on ma on. Ise ma annon na ummetmet nuaeng na di punguanta on sikola minggu, i ma na mambuat, i ma saran sian ahu. Manang ise na tumua sian punguan sahuta on, i ma na mambuat. Mana mau kita pilih? Sekolah minggu atau yang lansia lebih tua? Yang lansia, yang lebih tua. Lansia, silakan. Oke. Merasa amanami, inanami na lansia, siap-siap untuk ke depan. Ise do, na tua, na tua. Na tua ma, na tua. Iya, inang. Jadi inang ini kan agak susah berjalan. Apa mau bagus ini? Iya. Apa, apa? Alai molo adong halak na dison, langsung dapot. Mauliate ma, dison do sude anggota Marsada. Jadi, i do keputusanna, wah. Deal? Deal. Unang jong. Hitungan hanya sampai lima. Lima, empat, tiga, dua, satu. Berarti kalau tidak ada orangnya, cabut lagi. Mantap. Iya, goyang, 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 goyang. 40 berapa rumah tangga? Tiga rumah tangga, Inang? Iya, digoyang. Sada. Aku dapat nomorku, nomorku, aku dapat. Iya, iya. Sabar, sabar. Jatuh kepada siapa ya? Siapa ya? Ah, jatuh kepada yang belakangnya Marbun. Marbun, Marbun, Marbun. Namanya belum. Sitindaon boru Marbun. Tidak datang, datang. Lima, empat, tiga, dua, satu. Ro ma tuson, Amang. Iya, silakan. Iya, digoyang. Iya. Betul, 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 betul. Iya. Iya. Jatuh kepada keluarga. Iya, siap. Ada Sitorusnya. Wah. Sitorusnya, Sitorusnya, ada Sitorusnya. Aman jatuh. Ada Sitorusnya. Siapa ya? Ada Sitorusnya. Purba. Amang ketua. Molo ketua persaudaraan dapat batal. Ah, buat aku. Batal. Oh, kesepakatan kalau ketua persaudaraan batal. Ada Sitorusnya, kita lihat. Purba. Boru Sitorus. Dari abang buat adik. Jadi, yang dapat sahkan ini sah. Sah. Mana sah? Sah. Sah. Jadi, masyarakat orang sini, Bu. Mana, mana, nyonya, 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 nyonya. Ibu, silakan datang, Ibu. Diterima dulu. Kalau tidak mau terima, dihibahkan boleh. Iya. Kalau nggak diterima, boleh diganti cabut nomor lagi. Iya, kalau tidak diterima, Iya. Siagian jatuh kepada keluarga Siahaan. Mauliate, mauliate. Sah. Sah. Di mana sah nggak? Sah. Ya, datang ke sini. Silakan maju. Ayo maju, maju. Jangan malu-malu. Ayo, silakan. Bersama-sama BPH dengan sekretaris, bendahara, silakan maju ke depan, dan juga diundang daripada BPH dan penasehat parsahutaon untuk menyerahkannya. Iya. Penasehat, penasehatnya silakan. Ada. Amang Gultom, silakan untuk menyerahkannya. Iya. Sama ketua panitia. Iya, penasehat, penasehat. Kami undang penasehat, Amang, penasehat. Penasehat. Iya. Amang penasehat. Iya, kami undang penasehat untuk Amang. Iya, penasehat untuk menyerahkan. Musik. Iya. Iya, silakan. Iya, mari kita tepuk tangan. Huta Marsada. Ada mau disampaikan pesan-pesan, Inang? Ada mau disampaikan pesan? Dapat hadiah tapi harus ngomong. Puji Tuhan, kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Baik karena acara kita boleh berlangsung, berjalan dengan lancar dan sampai pemberian hadiah utama, kami sangat bersyukur jatuh kepada kami. Terima kasih buat pengurus BPH Parsahutaan Marsada. Terima kasih kepada panitia Bona Taon Parsahutaan Marsada. Semoga kita semakin kompak dan semakin solid. Terima kasih juga kepada Amang dan Inang yang sudah tadi menyumbangkan, jadi ada kocokan selanjutnya dan kami mendapatkannya. Terima kasih, Amang Inang. Sudah? Sudah, itu aja. Terima kasih. Mauliate. Nanti opung sekali-sekali pinjam ya. Opung nggak kebagian. Amang tahe. Tahe. Iya, banyak sepedanya. Nah, aman. Jadi, boi ma hita hundul denggan. Kita mau tutup acara ini. Parjolo ma hita jongjong ma sude. Iya. Berdiri. Berdiri kita semua. Taeteon ma molo so hafal, ada di grup Marsada. Anak-anak naposo, kalau tidak hafal ada di grup Marsada. Apala di sadari on, di ari na pinarbadianmu ale Tuhan. Boi do ale Tuhan huujungi hami ulaonnami. Ulaon parsahutaon Huta Marsada Narogong Bekasi. I ma di partamiangan bona taon sadari on ale Tuhan. Sian bonana jala boi huujungi hami. Gok las ni roha, mariaia ale Tuhan hami. Hami na marsahuta marsada. Pungu do hami ale Tuhan, rap dohot angka ianakhonnami. Na metmet sikola minggu, remaja, naposo bulung sahat tu angka na matoras dohot lansia, apala di sadari on. Dipangkilalahon rohanami ale Tuhan pandonganion. Di na hubolus hami sada taon, taon 2022. Tolhas hami tu taon 2023. Asim do i ale Tuhan dohot basam na paluashon hami. Ala dilala rohanami ma ale Tuhan, hupatupa hami ma partamiangan on. Mandok mauliate huhut mangido gogo, mangido pangurupion, mangido pasupasu. Asa pasupasuonmu ma hami ale Tuhan. Di na mandalani taon 2000 do marganami nang rupanami ale Tuhan. Songon i do nang angka pangidoannami di hami na marsahuta, keluarga lepas keluarga. Ale Tuhan, dakdanak na pinalumehon na di bagasan parsikolahan, ajari asa gabe na bisuk nasida. Na sedang menempuh perguruan tinggi, ajari nasida asa lapor las ni roha, boi diujungi nasida ulaon nasida ale Tuhan. Di angka rongkap ni tondi ale Tuhan, di angka umur naung ganjang, Ho ma na patuduhon. Di angka parkarejoan ale Tuhan, ajari nasida ale Tuhan, jala patudu ulaon nasida na hombar tu lomo ni roham. Tuhan, songon i ma nang angka ulaonnami na marragam i. Ragam do ulaon ni parsahutaon on, angka na marmasing-masing, angka melalui profesi masing-masing. Saluhutna i ale Tuhan, baen sangap ma i di goarmu. Asa lam badia ale Tuhan goarmu marhite hami na marsahuta, Huta Marsada Narogong, keluarga. Inanami bendahara panitia na sedang terbaring di rumah sakit. Kami yakin dan percaya Tuhan, medis manang dokter ale Tuhan na manangani nasida. Ho ma ale Tuhan na mampargogoihon. Asa tumibu tanggal so tarboto-boto, sahit na songgot di pamatang nasida. Songon i nang angka ubat dohot sipanganon na pinarsaulihon nasida. Gabe hamaolon ni parsahiton ma i ale Tuhan, inanami, inang boru Manik ale Tuhan. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Naeng mardomu sirang ma hami sian inganan on. Pasu-pasu ma hami saluhutna ale Tuhan, di na laho mulak hami tu ganup inganannami. Secara khusus ale Tuhan, na mangalehon inganan on hupangke hami sadari on, amang keluarga Purba ale Tuhan. Ho ma ale Tuhan na mandongani nasida. Di angka rencana dohot sangkap nasida, Ho ma na pasauthon dohot na patuduhon. Jilaon nasida ale Tuhan, Ho pasahat hami. Dongani nasida, lehon hahipason di nasida, songon naung pinasahatmu ale Tuhan tu hami sadari on. Antong ale Tuhan, nang panitia naung loja ale Tuhan, laho padimun-dimunhon acara sadari on, pargogoi parbisuhi nasida ale Tuhan. Songon i ma nang BPH Huta Marsada Narogong Bekasi ale Tuhan. Ho ma ale Tuhan na manambai gogo dohot bisuk, asa boi nasida manogu-nogu parsahutaonnami on. Gabe sipujion ale Tuhan parsahutaonnami on di na humaliang hami. Antong ale Tuhan, hupasahat hami ma daging dohot tobinami. Molo tung adong ale Tuhan, di angka pangkataion, di angka puji-pujian na hurang tama ale Tuhan di adopanmu, ro hami marsomba ale Tuhan. Urasi hami ale Tuhan, asa talup hami gabe habaoran ni pasu-pasu. Jalo tangiangnami marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhan Jesus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia i ma na mandongani hita on saluhutna. Amen. Jadi ala on nama ra, molo tung tinggal angka na tinggal, borat na borat, rap mandok ma hita, horas tolu hali. Horas, horas, horas. Adong na tuat sian dolok, adong na nangkok sian toruan, adong na ro sian habinsaran, adong na sian hasundutan. Manumpak ma Debata, dilehon di hita pasu-pasu. Amen.